Vaikselt võtta asja. Eks ma üritan tervelt kohale jõuda. Rahulikult, siis soon sisse tuleb, siis ta läheb ilusti. Ja. Jaa! Vaikselt, aga püsti läks ja sõitis alla välja. Owen! Eddie, throw out. Slowly. Eddie, go first. Not fast, but not fast. Right. Okay, I'm go. Yes? No? Ah, because these guys. Taks teisele poole risk. Nüüd on hilja. Oi, vipi, pärajal! Ette vaatikult mina alguses. Pärast tood sees, et siis on laab. Ilusa alla minek. Oh, mõnus. Algus on hea. Siit,
Ah, uleti. Seems pretty hard to get over there. Sorry, my bike is slipping a little bit.
car. Awesome! Yep. This is real hard enduro. I like it. It's normal enduro. Yeah, yeah.
Ui! Sealt võib ka minna või? Seal, kus see kutt seisab, vaata. Ei, tuli alla. Aa. Kellegi lisu on, siis aitamine on alati lubatud. Maybe you want to make a zigzag for us? Too hard. No, it's very slippy. You will start to drive a new line. Yeah. If I would see a zigzag, I would already try. Okay. My skills are too poor to make it myself. Aga sealt ei tohi minna, seal on lint tegelikult ees. See on lihtsalt katki tehtud. Ei ole katki üleval pooles. Alla on katki. Mm.
minema saada on raske arvatavasti. Siit võib olla kohe tulla, no. Kaasas, et kui kuskil üles pole jõuab, siis tõmmata või midagi. See on sellest kohast peab üle ära saama, siis on juba ok. Midagi seal läheb tasakaal ära selle kurvi peale. Tegelikult ei ole ju nii järsk. Ron näita Euroopalik kurik sõidu võtta. Ära pane mulle pinget peale. Siin on nii hullu olla. Ja siis mujalt ei mõtle ka midagi välja. Isu tõmmata on siis tegelikult nööriga sealt sinna üles tõmmata oleks lihtsam kõvasti. Seal juba läheb vähe laugemaks, sealt saaks võibolla juba sõita. Seal väsitad ennast nii ära seal augus. Jah. See küll nüüd hea ei ole. Räige soon tuleb küll sisse sinna. Augud. Karma siin kohe kätte. Kardan, et ega me kaugume väga ei jõuagi. Kurat, ma ei tea, äkki võtame nööri ja siis ma ootan sinuga ära. Mul on tegelikult nöör ka kaasas. Yeah.
Tesla. Aitäh, et sa linti tõmbasid. Ma oleks keianud sinna raisk. Oh. Ah, sa ei taha abi või? Ah, okei, okay, thanks. Kurat, on lahkid inimesi ikka. Minna üles ja abi lähe. Kurat, mehel on oskused. Ilus koht. Alfred, püüa mind, ma aitan sulles. Nööriga. Ma arvan, et ma esiratta peaks ikka üle ära saama. See esimene juba, mis seal oli, see oli päris õudne. Su kurat puule liiga lähedale. Nii. Muidu ei saagi. Ma vist tulen isegi ülesse. See on kinni kuskil. See olis käinud. Ma olen starterit. Seda mul ei jalg, et põrra meil ei ole. Nii. Tõmma kiiver pähe ja tõmmame sinu küles. Aga tõmme selle venna ka. Ah, muidugi. Siin peab küll aitama reisk. Kust edasi mida lähed?
Oh. Aga see, kes seal eelmise mäe peal tuli alt, võitis hoogu, kus sealt oli võib, siis võis sõita või? Ma ei näe. See Ernest Kurri pani sealt alt täitsa. Otse nagu. Oot, kus vaas? See eelmine tõus. Aa, ma ei näe seda. Aa. Kahe lindi vahet sõitsi sisse. Ma olin juba ammu siin. Ma käisin seal ja... Ma nägin, kui sa veel jebisid seal üleval, ma olin seal all. Peale sind jäid veel mitu tükki sinna. See oli väga raske tõus seal. Mul ints tuli appi, tõmbas mind üles, aga ma ei tea, et abi ei tahtnud üldse sõidaks sedasi. Väga! Nii! Käiku pole sees. Oi, aitäh sulle. Täitsa kutsi välja. Jõhke rada.
rahu rikku. Väga rahulikult. Mis nuss on? Hinge ma peaksin jooma. Ülevalt siit. Sinna. Ei saa sealt üles. Siit pane niimoodi, et sellest juurest üritame minna vasakult poolt. Üle ikka. Kui lähed paremalt, hoia kohe hästi palju üles, et sinna alla vajub. Oh! Easier! Yeah.
puudest vaja kõrgemale saada. Et nendest kahest puust vaata kõrgemal ära saad, siis enam nii hull ei ole, siis on vaja järgmise oksani saada. Aga on raske ja... Räige maasikas! Täiesti kõikis! Tõmbus tulla lindi ümber, et nagu vasemalt keegi saan tuletsema. See koht on ka jälle siuke fakres. Kui see jurentsiga kuts seal ühes kohas aitab, siis on okeine. Sest seal on just siuke mingi paari meetrine vahe, kus tuleb kaigas juba. Et sa saad vaata kaikan ajal nagu sõita seal üleval pool. Ühe korra proovisin jah. Natuke ei sellest fucking kaikast puudune. Ja sealt minna, kus nemad lähevad. No see oransiga kaak soovitas sealt minna. See koht täpselt ongi see kõige raskem koht. Kui sellest nõksu ära saad, siis on ok. Ja noh, siis muidugi tuleb seal edasi veel üks väike tõus. Kus päris palju kibivad. Türa nii kuum on lihtsalt. On jah. Türa mul see võrk, türad on nii putsis. Mul on ainult see kehakaitse all, aga see on päris hull. Ma lõikasin käised ära talle. Kuda mul alguses mõtlesin ka, et türa läheb. Pole hullu midagi näha. Esimest korda siin ka. Need kaitsema asjad, need vaata ei hinga üldse siin ainult igi loolama. Väga istus need sõita. Oleks niimoodi, et raske koht vaata, et saad maha jaotada. Praegu on raske, raske, raske. Ma proovin jah. Ma saan mööda küll. Thanks. Jaa, küll!
pool aega on veel, et finishisse jõuda. Muidugi, sa jäädki tõmbama seda sealt. Ta nagu see kallis kukkus oli maha alta. Mis arvad, mis käik õige on? Ma olen teisega proovinud. Jaa. Aga sellest on hea saada just vasakult poolt ja kaarega ülena. Aga noh, siis on jälle raske hoida seda, et üles poole saaks kogu aeg. Wow! Teostatav! Ei, ma olen ainult seal all, see väike loik, mis seal on. Palav on, nii fucking palav. Mis asja? Ei, esimene ikka. Esimene ring alles, ma ei ole... Ei. Oh, teine ring juba või? Nice, second lap. Yeah. We are still on the first. Now it's clean. I make the line here. Oh, thank you. Niimoodi ei peakski sõitma, noh. Teen järgi või? Sella
Ma ei tea, kas ma saan sinnani. Ma vaatan, kui ma jõuan sinnani, siis võib küll, jah. Sorry. Siit olin... Alla ei lähe enam. Ma tõmbame siis sinu nüüriga ja siis minu nüüriga. Mul on. Ära seo, vaid lihtsalt pane ta. Sul ei ole tõmbe seda ju. Ühtile lõian kohe panna. Tõmba siis ring peale. Tõmba see ring peale, tõmba see läbi seal taasast. Siia alla ei näe. Siia või? Paneme sinna pigem, sest muidu me tõmbame kogu aeg mööda maad. No. Õnneks meil aeg on, et tegelikult see on küll paha koht. Not from here. Ah, from here you can go out. Ei, see on. Tõmame siia. Ma ei tea, kas see ulatub siia. Vaada, ma saan põlve näha. Edasi vähem minema. Siin saab, jah? Jah. Olen ratta sinna. Jah. Sinna arda. Türe. Ma ei kussi kelle. Õudne. Praegu oleks vihm nagu innistus. Saaks veel nustida sinna. Kuit pani minema sealt. Kuit pani minema sinna. Ma arvan, et ma siit edasi. No, õrnalt tõmba lihtsalt. Muidu mul on see, et siin vaata tagaref tahab alt ära vajuda kogu aeg. Proovime sinna palgi juurde ära saada. Oota, tõmba sinna poole. Nüüd peame üles, proovi selle puu juurde minna vaata. Sealt oli hea tõmmata puu tagant.
blöööö. Thanks. Viskan tagasi kotti, seda võib veel vaja minna. Ma ei oleks arvanud, et see nii raske on. Türa, ega see parem siin ei ole. Nüüd ma teen küll väikse puhkapausi. Vaata, siit saab tõnda tegelikult. Aga noh. Aga... Liidid on niimoodi. Aga Edi läks siit otse või? Ta läks igalt poolt otse. See oli küll aigi, kuidas ta siit panin. Sa mõtled nüüd... Ah, siit sinna. Ah, see tundub sama järskei või? Kes sealt läinud on? Siis seal on hästi palju lahtist. Kull ütles ka midagi soovits. Ma puhkan veits, ma ei taha praegu. Sealt, kus ta on, lükkab üles või? Sealt sinna edasi. Aa! Okei. Ootu üles ei saagi. Lõppisime kokku, et sul ei ole vaatama. Ja ma lähen sirge maa peale pead vaatama. Ma ei jõua enam seal üleva vaadata. Kõik on sõbrad, kõik ei aita. Kava tuleb alla. Ving on kava. Siis pead vaatama, kellel kõige rohkem sula raha kaasas on. Et siis tuleb see sõprus ära unustada, vaid tuleb vaadata palju sula raha kellegi. Lippul romaaniaks ei pidi olema niimoodi. Näitavad niimoodi. Võistle ütleb jah. Sula on kaasas, aitavad ülesse, maksavad. Mingid tüübid ongi spetsiaalsed raha teenimas seal. Mägede peal. Sai või? Siis ma pean ka saama, ma arvan. Ooga sinna saama puu taha ja ka Ah, see läheb sinna? Ma vaatasin, et ta peab siit üles minema. Okei. Siit või? Jaa!
siit! Pane tagasi, nii et mina saad siia. Ja paneme nööri külga. Soone jõuga pikkis üles. Tegelikult see... Karsson tuli siit või? Ah, siit otsa või? Junkin oma vintsiga tuli siit üles otse. Kuradi vints raisk. Jälle see sama puu. See on nii fucking jäsk. Mu jala. Aga plastik on. Vaid, filter on teise poole. Thank you! Vähe! Jõhker! Aga äge rada! Ma olen nüüd suren edasi! Siis on, kus meil liiakse. Siuke tunne,
nagu nad tahaks Eesti enduurosõitjatest lahti saada. Me viime nad kuristikku, las nad seal kärva. Aga no, ise ma olen valinud sükse hobi, mis ei tõsi kellegi mulle. Täis! Türa, mis asi see on? Mis värk on? No ei ole ju nii hull.
Nüüd on kõik, võin koju minna. Fucking hea tuul.
nagu ikka. Kellegi siin meil. Ei ole hullu. Nüüd on finish või? Veel peab sõitma või? Et veel peab sõitma või? Ei, 15 minti saab veel checkpointe võtta. Lihtsalt uuele ringile ei saa enam. Jaa. Siis on korras.
No mine p***a alla no. Külmavärinad tulevad juba vaikselt, noh. Jõhker. Ma imestan, et ma nii kaugelegi jõudnud olen. Ma ei saa kaha. Täitsa, utsis. Kuidas sa nii vähe see veega hakkama saad? See oli 9, kus me ülevalt alla tulime. Aga mitte on kokku? 13 või 12 minu arust. Päris mitu on veel minna ja meil on 9 minutit aega. Aga nüüd ma arvan järgmis checkpointis, meil võetas maha ära. Võib küll olla, jah. Aga see on päris nunnu tõus sinna. Need väga hulle ole, lihtsalt tuleb täiega minna. Jalad raua peale. Jalad peale saad ja tasakaal paigas on. Siis saab üles vist isegi. Ma proovin ka ühe korra ära. Jah. Pannakse kirja veel või? Ma 1.44. 1 minut on aega ju? Pane kirja! Väga hea, super mehed! Te pääsite mu positsiooni!
Ja nüüd on siis kõik. Pole mõtet enam rada sõita, võin tagasi sõita. Juhker! Aju vaba, isegi ringi ei saa peale. Või tahad siit alla minna või? Tahad veel alla ka minna või? 45 pidi olema. 11.45. Ei, ei, ma ka ei lähe. See on mõtetu, sest kui ma siit alla lähen, kuskil peab üles tulema. See vest läks sinna pool, aga ikkagi. Lähme kodu ära, näeme on vette. Tahaks võtta kiivri ja... Tahaks pea samas sinna vette, küll hea minna. Ma vist lähen vette ka. Kell on täpselt, jah, 45 natuke läbi.